Matsheloni maḽaifa oṱhe a muvhuso wa ḽiṱaḓulu. Ha vhone vho no khou lumelisa ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono Vho RR Ṋegota. Ndi khou ṱoḓa uri ṋamusi ri yo ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa Mudzimu ḽe nda ḽi wana kha bugu ya Johana 15 ri tshi thoma kha ya u thoma ndi ḓo vhala ndima mbili fhedzi ya u thoma na ya vhuṱanu. Yone yo ṅwaliwa nga u rali dzina ḽa Yesu i ri ndi nṋe muṱokola vhukuma muṱavhi ndi khotsi anga. Ndi nṋe muṱokola inwi ni matavhi a dzulaho kha nṋe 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 nda vha kha ene ndi ene ane a ḓo aṋwa mitshelo minzhi ngauri ni si na nṋe a ni koni tshithu. Ya tshikhuwa ya ri I am the really vine and my father is the gardener. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Amen. Heyi ine nda khou i vhala ndi John 15 1 to 5. Ipfi ḽa ṋahasi ndo ḽi vhea nga fhasi ya ṱhoho ine ya ri vhone vho dzula kha nnyi. Nga hetshi tshifhinga tsho no khou konḓa nga u tou rali vhone vho dzula kha nnyi. Sesi inwi no dzula kha nnyi. Vhafunzi vhanga vhone vho dzula kha nnyi. Tshivhidzo tshone tsho dzula kha nnyi. Ḽifhasi no dzula kha nnyi. Kha ri yo u livhuwa ipfi heḽi. Khotsi anga vha re ngei ṱaḓulu, dzina ḽavho ndi khou ḽi khetha nga ano matsheloni. Ndi tshi ri baba ndi khou tou livhuwa u vhalwa ha ipfi heḽi ḽine ḽa tou ri ṱuṱuwedza uri riṋe ro dzula kha nnyi nga hetshi tshifhinga. Baba a thi na ipfi ndi vhidzelela vhone uri kha vha ṋange meme dza mulomo wanga vha vhe ipfi ḽavho kha nṋe. Muya mukhethwa ndi khou ramba uri u ḓo nḓologele u ḓolegele na vhana vhavho. Ndi a vha livhuwa u ḓivha zwa uri hezwo Mudzimu wanga vhone vha ḓo zwi ita vha tshi itela ḽavho dzina uri ḽi pfale thungo dzoṱhe dza ḽifhasi. Amen. Ipfi ḽa Mudzimu ndi tshithu tshi tshilaho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a kona. Matsheloni hano ndi tou vha na mbudziso ya uri vhone vho dzula kha nnyi. Vhone vho dzula kha nnyi nga hetshi tshifhinga ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ndi nṋe muṱokola vhukuma. Nda ḓivhudzisa na vhone vha nga mbudzisa uri ndi nnyi hoyo no khou ri ndi ene muṱokola vhukuma. A zwi konḓi, muṱokola vhukuma ndi Yesu. Uri muṱavhi ndi khotsi yanga. Yesu uri ndi ene muṱokola vhukuma, mara o nṱavhaho, o nṱavhaho ndi khotsi yanga. Vhone na vho dzula kha nnyi? Yesu uri ndi ene muṱokola vhukuma. Ndi tshifhinga tsha uri vha dzule kha muṱokola vhukuma. Haleluya. Kha vha dzule kha muṱokola vhukuma. Muṱokola vhukuma ndi Yesu. Vha hanefho vhukati ha nyimele iṅwe na iṅwe vha khou tea u dzula kha muṱokola vhukuma. Haleluya. Yesu uri ndi nṋe muṱokola vhukuma, muṱavhi ndi khotsi anga. Ndi nṋe muṱokola, inwi ni matavhi. Uri ene ndi ene muṱokola une nṋe na vhone ngauri ri matavhi ri tea u dzula kha muṱokola. Muṱokola ndi Yesu ane nṋe ra tea u dzula khaye, ra dzula kha muṱokola ri a kona u wana tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra khou ṱoḓa. Arali vho dzula kha muṱokola vhone kha vha ri ndi vha bvise maṱudzi, vha nga vha vha kha nyimele ifhio na ifhio, mara arali vha dzula kha muṱokola vhone vha phuletshedza. Fhelekedza vhoṱhe vho dzulaho kha muṱokola kana vha khou ṱangana na ifhio thavha, vha ya phuletshedza ngauri vho dzula kha muṱokola. Ndi tshifhinga tsho dzula kha muṱokola. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Ndi nṋe muṱokola, vheiwe ni tou vha matavhi. I am the vein. Uri ndi nṋe muṱokola, hezwi a muṱokola, ri tshi dzula kha muṱokola ri na vhuṱanzi uri ri a bvelela, ri na vhuṱanzi uri muṱokolani ri a wana phodzo, ri na vhuṱanzi uri muṱokolani ri a wana zwoṱhe zwine ra zwi lila. Musi vha muṱokolani vhone vha a wana u bvelela, vha ya wana gundo, vha ya wana tshine vhone vha khou tshi lila. Haleluya! Ndi tshifhinga tsho dzula kha muṱokola uri I am the vein, uri ene ndi muṱokola and you are the branches. Riṋe ri tou vha matavhi. Tavhi ḽi tea u dzula kha muṱokola uri ḽi kone u aṋwa mitshelo minzhi. Arali vhone vho dzula khae vha a kona u bvelela mani, arali vhone vho dzula khae vha a kona u aṋwa mitshelo minzhi. Hu khou ṱoḓea muthu o dzulaho nga tshetshi tshifhinga tshivhi. Haleluya! Na vhone vho dzula kha nnyi? Ndi khou vhudzisa uri na vhone vho dzula kha nnyi? Vha kha ḓi vha vho dzula kha vhaporofita tshifhinga tshino? Vha kha ḓi vha vho dzula kha mufunzi tshifhinga tshino? A si tshifhinga tsho dzula kha muporofita, ndi tshifhinga tsho khou dzula kha muṱokola. Muṱokola vho dzula khaye, ene u ḓo dzula kha vhone, uri vha ḓo kona u aṋwa mitshelo minzhi, uri vhone vha ḓo kona u bvelela, uri vhana vhavho vha ḓo wana gundo. A vha nga wani gundo vhone vha songo dzula kha muṱokola, a vha nga kundi arali vhone vha songo dzula kha muṱokola. Ndi tshifhinga tsho dzula kha muṱokola. Yesu uri, Ndi nṋe muṱokola, I am the vein. You are the branches. Uri ndi muṱokola, ndi vhone vhane vha khou tea u dzula kha muṱokola, ndi inwi ne na khou tea u dzula kha muṱokola, ndi tshivhidzo tsho no khou tea u dzula kha muṱokola uri tshi ḓo kona u aṋwa mitshelo minzhi. A vha nga aṋwi mitshelo minzhi vha songo dzula kha muṱokola. Tshivhidzo wee, a ni nga bveleli, a tshi nga aluwi musi ni songo dzula kha muṱokola, a tshi nga bveleli arali vha songo dzula kha muṱokola. Ndi tshifhinga tsho dzula kha muṱokola. Musi vhone vho dzula kha muṱokola, kha vha ri ndi vha vhudze, a vha tshimbili vho laiwa nga vhavhi. Ipfi ḽa Mudzimu kha Dziphisalema 1 1 i ri, Mashudu ndi avho vhane vha tshimbila vha songo laiwa nga vhavhi. Ndi musi vho dzulaho kha muṱokola, a vha tshimbili vho laiwa nga vhavhi. Vha gai vhanna na vhafumakadzi vhane nga matsheloni hanoni vhane vha nga takuwa? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou tou ri kwakweledza ḽi ri, wa mashudu ndi uyo munna kana mufumakadzi ane a tshimbila a songo laiwa nga vhavhi. Uri ndi vhayo munna ane a tshimbila o laiwa nga vhavhi, a sa tshimbili o laiwa nga vhavhi, a sa fari nḓila ya vhatshinyi, a sa dzuli na vhagoḓi. Ndi musi vhone vho dzula kha muṱokola, a vha tshimbili vho laiwa nga vhavhi, a vha dzuli na vhagoḓi. Hu khou ṱoḓea vhanna na vhafumakadzi vhane vha vha na tshililo matsheloni hanoni tsho dzula kha muṱokola, uri vha sa tshimbile vho laiwa nga vhavhi, vha sa dzule na vhagoḓi, vha sa dzule na vhathu vha sa ḓivhalei, vha sa tshimbile na vhathu vha sa ḓivhalei. Haleluya! Uri I am the vein, uri ndi nṋe muṱokola, uri ndi nṋe muṱokola Yesu, uri muṱavhi ndi khotsi yanga. Na vhone vho dzula kha nnyi matsheloni hanoni? Hu khou ṱoḓea mufumakadzi o no dzula kha Yesu, hu khou ṱoḓea munna o no dzula kha Yesu, hu khou ṱoḓea tshivhidzo tsho no dzula kha Yesu. Vhathu vha khou dzula kha zwithu, arali vho dzula kha zwithu ndi ngazwo vha tshi ḓo tshimbila na vhanna vha sa ḓivhalei, ndi ngazwo vha. ḓo tshimbila na vhanna vha vhagoḓi ndi musi vhone vha songo dzula kha Yesu. Hu khou ṱoḓea u dzulwa kha Yesu uri vha vhe na mashudu. Vhoṱhe vho no dzula kha Yesu vha ḓo vha na mashudu. Vhane vha nga munna ane a sa tshimbile u laiwa nga vhavhi, vhane vha nga munna a sa dzuli na vhagoḓi ndi musi o dzula kha Yesu. Kha vha dzule kha Yesu matsheloni ano. Ndi tshifhinga tsho dzula kha Yesu. Vha hanefho vhukati ha thavha heneyo, kha vha dzule kha Yesu, vha ḓo vhona vhone vha khou phuletshedza hanefho muṱani wavho. Mani vhone kha vha dzule kha muṱokola uri I am the vein. Yesu u khou tou amba a ri I am the vein. Musi vhone vha tshi khou dzula kha muṱokola, vhone vha ya bvelela, vhulwadze a vhu swiki khavho. Ndi musi vhone vho dzula kha muṱokola, vhone vha wana phodzo. Ndi musi vhone vho dzula kha muṱokola, vhone vha kona u takuwa vha ima nga vhoṱhe, ngauri vho dzula kha muṱokola. Vhana vhavho vha bvelela arali vhone vho dzula kha muṱokola. Muṱa wavho u a tsireledzea arali vhone vho dzula kha muṱokola. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza. Yesu uri I am the vine, uri ndi nṋe muṱokola, vheiwe ni tou vha matavhi. A huna tshine na nga tshi ita arali ni songo dzula kha muṱokola. A huna u bvelela arali vhone vha songo dzula kha muṱokola. A huna u fhola arali vhone vha songo dzula kha muṱokola. Vha nga vha vhone vha na thavha mani, kha vha ri ndi vha vhudze matsheloni hanoni uri vha sa nga i kunde heyo thavha arali vhone vha songo dzula kha muṱokola. Zwi khou ṱoḓa munna kana mufumakadzi ane a nga takuwa matsheloni hanoni a tenda u dzula kha muṱokola, ngauri arali vhane vha songo dzula a hu na u bvelela na tshithu na tshithihi. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha uri vhone vha takuwe vha dzule kha mutokola. Kha vha dzule kha mutokola, mufumakadzi kha vha dzule kha mutokola. Vha hanefho vhukati ha thavha heneyo, kha vha vhe vho dzula kha mutokola. Vha hanefho vhukati ha vhulwadze, kha vha dzule kha mutokola. Vhone vha khou vhone vha khou tshila, vha khou tshila, vha khou tshila, vha tshila nga u timatima. Ndi tshifhinga tsha u dzula kha mutokola uri vha sa vhe na u timatima. Naho vho farwa nga tshifhio, a vha nga timitimi, ngauri vho dzula kha mutokola, vho ḓitika nga mutokola. Kha vha ḓi dzule khawo. Haleluya! Hu na vhatendi vhanzhi a vha ḓivhi he vha dzula hone, vha dzula vhukati ha vhafunzi, vha dzula vhukati ha tshifhaṱo. Ndi tshifhinga tsho dzula kha muṱokola. Henetshi tshifhinga tsha pandemic ri vha ro dzula vhukati ha muṱokola. Vha ḓo vhona tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓo tshimbila, vha ḓo vhona vhulwadze vhu tshi ṱuwa, ngauri vho dzula kha muṱokola. Uri ndi nṋe muṱokola vhukuma, I am the vein and you are the branches. Vheiwe ni tou vha matavhi. Tavhi ḽa sa kwama muṱokola, kha vha ri ndi ḽi vha vhudze a hu na u wana tavhi. Matavhi oṱhe ane a ṋwa mutshelo minzhi ḽi vha ḽo ṱuṅwa na muṱokola, ḽa khwatheliwa uri ḽi bve muṱokola yavhuḓi, ḽi bve mitshelo yavhuḓi. Hu khou ṱoḓea mitshelo kha mufumakadzi houḽa, hu khou ṱoḓea mitshelo kha munna houḽa. Kha vha tende u dzula kha muṱokola matsheloni hanoni. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tou ri kwengweledza. Yesu uri ndi nṋe muṱokola, inwi ni matavhi, ane a dzula kha nṋe, nṋe nda dzula khaye, u ḓo aṋwa mitshelo minzhi. Yesu ndi ene muṱokola, uri a ye. Yesu uri zwine na zwiṅwe na zwiṅwe zwine na zwi ita, zwiṅwe na zwiṅwe zwine na zwi ita, arali ni songo dzula kha muṱokola a ni nga bveleli. Uri ndi nṋe muṱokola vhukuma. Muṱokola ndi Yesu Murwa wa Mudzimu a tshilaho. Hone uḽa wa mulovha, hone uḽa wa lini na lini, hone uḽa a sa shanduki. Ri khou amba nga Yesu ane a vha ene muṱokola. Hezwi Yesu a tshi ri I am, Yesu uri I am, u khou amba zwa uri tavhi arali ḽi khou ṱoḓa u vhonala ḽi tea u ḓa kha muṱokola. Arali tavhi ḽi khou ṱoḓa u vhonala, ḽi tea u ḓa kha muṱokohola. Arali tavhi ḽi khou ṱoḓa u fhola, ḽi tea u ḓa kha muṱokohola. Arali tavhi ḽi khou ṱoḓa u bvelela, ḽi tea u ḓa kha muṱokohola. Arali vhone vha khou ṱoḓa u bvelela, vha tea u dzula kha muṱokohola. Haleluya! Uri nṋe Yesu, I am the vine. Haleluya! Na vhone vho dzula kha nnyi? Vhone vho dzula kha nnyi? Ndi tshifhinga tsha u dzula kha muṱokola.